algo que es algo más fuerte que tú y que yo, que es algo que si tú hoy lo entiendes vas a danzar, que si tú hoy lo entiendes vas a brincar delante de la presencia de Dios, porque es una fuerza sobrenatural, porque es ese Dios que está ahí arriba, sobrenatural, que quiere bendecirte. Fuerza sobrenatural está llenando este lugar. Una fuerza sobrenatural está rodeando este lugar. Viene sanando, viene trayendo esperanza al corazón. Libertad. Y todos juntos. Agarrado estoy de ti. Una fuerza sobrenatural está rodeando. Vamos a declarar que viene. Viene sanando, viene liberando, viene trayendo esperanza al corazón. Agarrado, agarrado estoy de ti, Jesús, victorioso soy en tu nombre. Y todos decimos: no me suelto, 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 no me suelto. Aleluya. ¿Y sabes qué? A veces cuando cantamos que el Señor viene sanando y viene librando, no entendemos algo, porque creemos que porque no nos sanó a nosotros, no puede sanar a otro. Y claro, como jóvenes podemos entender eso. ¿Sabes por qué? Porque quizás yo puedo ponerme en mi posición, decir: bueno, hace unos 8 o 9 años mi abuelo murió de cáncer. ¿Y sabes qué? Quizás no lo entendemos. ¿Por qué tuvo que suceder eso si yo estaba agarrado del Señor? Aleluya. Pero ¿sabes qué? Jacob no le importó qué estaba sucediendo en ese momento. No le importó que estaba siendo quizás perseguido por su hermano, o que tenía un conflicto con su hermano. No le importó que antes de ayer no había sucedido un milagro en mi casa. Pero quiero decirte algo. Cuando yo en mi posición declaro que aunque pase lo que pase, yo estoy agarrado del Señor, aleluya. Quiero decir que ninguna de mis generaciones morirá nunca más de cáncer. Quiero decir que nunca más el cáncer tocará mi casa, tocará mi familia, tocará mis hijos, aleluya. Y aunque yo crea que eso no puede suceder, porque no sucedió en mi familia, porque mi abuelo murió de cáncer y yo no lo puedo entender, pero yo te quiero decir algo: esto no es de entender, porque los milagros de Dios son cuando Él decide con quien quiere, aleluya. ¿Y saben qué? Pero cuando nos mantenemos agarrados, como Jacob seguía peleando, fue toda una noche de batalla, fue toda una madrugada de batalla. Así estás tú, joven. Estás batallando con lo que te dicen en la escuela. Estás batallando con que mira cómo caminas, mira lo que haces, mira cómo te vistes. No importa, porque cuando estamos agarrados del Señor, cuando nos mantenemos agarrados de su manto, no importa qué dirán, no importa qué sucede, no importa lo que piense la gente. Yo
soy victorioso. Yo recibo sanidad. Yo recibo liberación, aleluya. Y yo declaro sobre cada uno de ustedes que no importa la edad que tengan, porque cosas van a empezar a suceder en ustedes, jóvenes. Aleluya. Hay activación profética en ustedes. Hay algo que se está activando en esta hora. Y aunque con nuestros ojos no podamos ver lo que está sucediendo, aunque no podamos ver qué es lo que Dios quiere hacer contigo, vas a ser un hombre de propósito de Dios. Vas a ser un joven lleno de la unción de Dios, que cuando pases por un lugar como pasaba Pedro, con la sombra de Pedro se sanaban los enfermos. Oh, aquí en estos jóvenes para ver esa activación profética. Oh, santo, yo declaro en esta hora que cuando tú levantes tus manos sobre quien tú ores, va a recibir sanidad. Aleluya. Oh, yo declaro en esta hora que a medida que tú camines en santidad, que a medida que tú obedezcas, que a medida que tú te apartes, que a medida que te separes, oh, algo va a suceder. Algo va a suceder, porque cuando tú vayas caminando por las calles, cuando tú entres a la Lima, van a decir: por ahí viene el Hijo de Dios. Aleluya. Oh, cuando tú llegas a tu escuela, van a decir: cuidado, que cuando te acercas a Él pasa algo. Si no tenías dinero, ahora empiezas a tenerlo, porque cuando llega un hijo de Dios, todo cambia. Cuando llega un hijo de Dios, todo se vuelve diferente. Pero ¿sabe qué? Los hijos de Dios son los que confían. Los hijos de Dios son los que creen. Joven que estás aquí, no importa lo que te hayan dicho hasta ayer, que no servías, que no eras importante. Yo te digo hoy lo que dice el Señor: tú eres especial, tú eres una joven mía. Yo te amo, yo te anhelo, yo quiero hacer grandes cosas contigo. Por eso dile al Señor: agarrado estoy de ti, agarrado estoy de ti, Jesús, victorioso soy en tu nombre. Vamos todos juntos. Agarrado estoy de ti, Jesús, victorioso soy. Y todos vamos a declarar con nuestras voces: no me suelto, no me suelto, no me... Todos los que no se quieren soltar, no me suelto, no me suelto, no me... Vamos a decirlo con nuestras voces: no me suelto, no me suelto, no me suelto. Oh, aunque vengan problemas, no me suelto, no me suelto, no me... Aunque vengan dificultades, no me suelto, no me suelto, no me suelto. Vamos todos juntos. No me suelto, no me suelto,